Happy Fiesta Talibong Viva Santisima Corona. Anian sa kita karong na araw ng Sundayag sa atong tinuig nga Bundayan Festival 2024. Kiniisip pasalamat sa atong balaan ng patron Santisima Trinidad sa mga grasya nga atong nadawat sa kadagatan inuman sa kamantaan ng atong lungsod nga matahong nga Talibong. Ari ba isla Tribo Kalituban. Kini ang mga kabatanunan nga gikan sa Kalituban High School na pinanguluhan sa atong school in charge Mr. Cecilio Albios. Inubanan silang mga maaktif na magtutudlo. Akong napong pasalamat ngadto sa mga choreographer, ngadto sa tanang taga-Kalituban nga naghatag og ihong suporta, financial, moral o spiritual support. Ingon man ako nagpasalamat sa atong mahal nga patron Senior San Roque sa iyang kanunay pagbiya kanato sa tanan natong gisalmutan sa atong barangay na sa kanunay iyang ihatag ang kabaskog sa panglawas. Ingon man ang grasya sa kinabuhi, ingon man ang kamaayo sa panahon, diin kita mo representar. Isip inyong amahan sa atong isla sa Kalituban. Akong nagpasalamat sa tanan-tanan nga muhatag ingon man sa atong aktif na Honorable Mayor Honorable Janet Orestila Garcia sa iyang nakong suporta. Ingon man sa ang bayan na pinanguluhan sa atong aktif na Vice Mayor Honorable Davy Evangelista sa kanunay sa paghatag ug igong suporta sa tanang kalihukan sa atong lungsod sa Talibong. Sa ngalan sa Liga ng mga Barangay na atong pinanguluhan, isip inyong Vice President, ako mag-ingon abanti Kalituban ug akong pawagin ninyo na atong ipadayon pagpakita sa atong mga talento. Ingon man nga atong nagkakot ang first ever Grand Champion sa Mountain Ball Showdown sa Bundayan ni atong tuig 2023. Padayong Talibong, Viva Santisima Trinidad, Viva Bundayan. Daghang salamat ug maayong gabi pagbalik ka na kung Tribo Isla Kalituban is from Kalituban High School. School head Cecilio M. Alpes, coordinators Dindon M. Aguhar, artistic director Ronnie Roy Ponla, choreographer Ronnie Roy Ponla, dance master Kevin Abeliana, Chris Padden, Joshua Tuya, G. Jasper Capito, and John Carlo Cabonillas. Artist Rene Anciano, Jerry Contento, Bern Alvarez, Michael Vilesiran. Special thanks to Barangay Kalituban Council, headed by Honorable Gerald P. Taneo, together with the active Sangguniang Barangay members, Honorable Jose I. Abala, Honorable Larry Jean Padillo, Honorable Proceso Padillo, Honorable Norma Abapu, Honorable Dalia Amorin, Honorable Evangelina Babo, and Honorable Adonisio Cabugason. Sangguniang Kabataan o Barangay Kalituban, headed by Honorable Rachel May Dan, together with the active members of Sangguniang Kabataan o Barangay Kalituban. Kalituban High School faculty and staff, headed by Mr. Cecilio M. Albius. Kalituban Elementary School faculty and staff, headed by Miss Isabelita R. Tora. In the small island of Kalituban, nestled in the heart of the ocean, its waters teeming with abundance of seafood, and its people deriving their livelihood from the bounties of the sea. They are skilled fishermen, every day setting out at dawn to bring back their catch, providing sustenance for their families and community. Amidst the hustle and bustle of daily life, Kalitubanons have unknowingly neglected the cleanliness of their surroundings. As time passed, the once pristine beaches were now littered with debris and crystal clear waters tainted with pollution. The once a vibrant community now suffer from illnesses caused by the polluted environment. Cough echoed through the island, and the once jovial atmosphere was overshadowed by the grim reality of the situation. One day, Kalitubanons were captivated
with the realization of the importance of keeping their surroundings clean and the impact it had on their health and well-being. Inspired by what they had learned, they decided to take action. They implemented waste management systems, and slowly but steadily, a change began to sweep through the island. The once dirty shores now sparkled under the sunlight, and the air was filled with the sounds of laughter and joys once again. As Kalibutanon came together to protect their home, they not only safeguarded their health and well-being, but also nurtured a sense of unity and responsibility within their community. The island that was once plagued by neglected and sickness was now a shining example of power of collective action and impact on environmental consciousness. Through their collective efforts, Kalituban High School was also awarded as the best solid waste management implementer of calendar year 2023, Island Secondary category. And with this, we can have sustainable future for generations to come. We can achieve a cleaner and healthier Isla Kalituban and a better and safer Talibon. Once again, contingent number 5, Tribu Isla Kalituban from Kalituban High School. Dali na mo, kay managat na kita! Sa kagagatan, sa malabas na kaisdaan, ang mga singit sa katauhan. Lapas, lapas, among mga kuha. Hiyas, kinis, kinaiyahan, panalipdan, hangtod sa kahangturan. Panalipdan, hangtod sa kahangturan. Maligod lapin nito sa Kristo. Nak, dapat rin sa stigma sa Kristo. Ano mga barato, nakitidali na malinaling na. Sukay na yung mga tamarong dyan. Duwa o, barato na kayo ni. Sipo 20 ang kilo. Balita mo. Tabang! Sa kinauya, di lamang sa karesponsibilidad, kundi sa kakinahanglan alang sa atong kaayo. Magtinabangay kita sa pag-amuna sa atong kinaiya, alang sa usa ka luwas o limpyo nga talibon. Dayon kamo sa Kalituban. Dayon kamo sa Kalituban. Sa ulit ang akong tara na sa ahon dayon.
Lasing isla himong makitaan, lambay kinasundang sa kaitasan. Daghang palay ug kasabihan, grasya kinikiga sa kayutan. Sa kitang kalinunado, magpasalamat ug maghalata. Abundayan halasan malimon, lumaki sa kapatid, isayang pagdi. Abundayon kasadya sa malimon, sa ulugon ang mahanding na hanggon. Viva Santissima Trinidad! O Santissima Trinidad, salamat sa grasya